Nggak boleh main, Will. Hujan di luar. Tahu nggak? No, duduk no. Nggak boleh main. Tadi marahin lo. Ih, nggak boleh. Dalam aja ya. Nah, sana bobo lagi rebahan habis makan. Rebahan. Bobo, bobo. Bobo, Will bobo. Nggak boleh itu, nggak boleh. Bobo. Will bobo. Will bobo bobo nak, bobo. Nggak mau. Oh iya bobo gitu, bobo. Pinter ya, Will di rumah ya. Iya, pinter ya. Will pinter ya, bobo. Ya, habis makan tidur ya.